Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Accá, bicíbbar, 4 tarík Julai 2024. Accár hóboror surhí. Bangladecór kemor faní ban, Rohingyar mootor luksán. ASEAN Indiyar laut toiyari, Bormar mamala hól goríbar kucícor perecán. UN or dhair húciyari, Rohingyare mara dóra bon gorá rukíbar. Kazakistanor hókumotor boithók, Caina, Raciya Bormar mamala hól goríbar Raciyar toiyari. Israilor hókumotor elan, Folostin Gazar maincóre neeli zaibar Hezbollar uore hamla. Malaysiar hókumotor furan Prime Minister zelor moddimar mukabela homaibar kucíc. Mok hátiyar dóijjere dhaiyór genocide, Rohingyar uore zulum, Maungdaw Butidong Rohingyar perecanir mukabela. Bangladec Cox's Bazar kemor modde becabeci zorodde boiyar faár hainda báñgonor zoriya dazonor uore foijjonto Rohingya luksán óiye na, duizon foijjonto Rohingya faár hainda báñgi mara giyé buliyó kemor bútottin perecanir sáñte Arkan Times or modde riport goijjé. Héndilla zorodde faní banor zoriya 5000 uore foijjonto family, 10,000 uore foijjonto Rohingya ókkolore kemor bútottin mojbur ói fanír zoriya mukabela gorá foredde. Héndilla Rohingya ókkolore lara giyé buliyó IOM or director Abdus Sattar edde UNHCR edde héndilla Bangladecor hókumotor torfóttun Rohingya ókkolore lariyóre ar tarálla hána fina dabai ocúdor uoreyó modot gorá zaibo buliyó IOM or torfóttun elan goijjé. Héndilla Bangladec Cox's Bazar kemor bútore osinna maincór dhaiye modarasar mastor ekzonore kún goriyóre mari félai de, íbar nam óilde Nur Muhammod, ar híbar boc 30 bosór. Hon dhaiye maijjé aijjó sáf gorí zani no failleyó Bangladecor Ukiyar fulicor OC zimmadar Shamim Hussainor torfóttun hóraf maincór dhai ókkolore muúmikká hótom gorí za foijjonto operation solaibó buliyó hoiyé. Yián óiye de Bangladec camp report. ASEAN decór soddar Laor hókumotor Director General ASEAN Department Ministry Foreign Affairs Mister Chatulong edde Indian Prime Minister Modir hókumotor ministry loi miliyóre Bormar mamalare zorurir sáñte hól gorí zaibolla de Bormar bútore soledde hálotor uore becabeci perecani bari aiyé de, yiánor modde atarafor decólla yó luksanor mukabela ókkol gorá foredde mamala yiánore ASEANor torfóttun miliyóre cántir torof hól goriyóre Laor torfóttun zimma loi zaibar asé buliyó Laor hókumotor ministryr torfóttun elan goijjé. Héndilla Bormar bútore kún hórabi zulumor zoriya decóttar uore luksan edde decór bútore asé de dhai beggún loi miliyóre cántir torof mamalare hól gorí zaibolla de ASEAN corotor uoreyó muúmikká kucíc gorí zaibo de yiánor fúañtira Bormar decótta ókkoloreyó insaniyotor modot foóñsaibolla de Bormar hálot din bodin hóraf ói aiyé de yiánor uore perecani lager buliyó Indiya de Laor ministryr torfóttun elan goijjé. Yián óiye de ASEAN report. Indian Prime Minister Modir 3.0 hókumotor torfóttun miliyóre Bormar genocide edde zulum hái Indiyar modde foóñsai de héndilla Rohingya ókkolore bola zuri dóri bon gorí rakí ziyól mari zulum edde Bormar modde wafes durai didde yiánor uore UNCERD, United Nations Committee Elimination Racial Discrimination dhair torfóttun Indiyar hókumotor hañsé hosúrbon diyé de yiánor fúañtiyóre Indiyar hókumotor torfóttun Rohingyare forók gorí zulum gorédde yiánor modde héndilla Indiyar dece politician, siyasi dhaidor edde uore tokkar manúic ókkol miliyóre Rohingyare zulum gorédde yián ekkán bicí perecan edde. Héndilla Rohingyare bon gorá, mara dóra, Bormar modde wafes dura diya endilla kisímor nogoríbolla buli UN or dhair torfóttun Indiyar hókumotore aros goijjé de yiánor fúañtiyóre. Héndilla honóggua Rohingyaye Indiyar kanunor hélaf goijjé de héndilla tákedde óile tahkikat goríyóre mamalare hól gorí zulum diya foille dibolla ar zulum goríbolla buli hoileyó, héndilla bekusur Rohingya ókkolore óiya noóiya politician mabala ókkol loi Rohingyare beraiyana bon gorí rakí zulum gorí Bormá dibolla kucíc gorédde yián ekkán bicí naforoti mabala kisímor gorí aiyédde yiánor uore ferecani lager buliyó UN or torfóttun Indiyar hókumotoré húciyar edde hossúr bon diyé. Rohingyare mara dóra bon gorá, bon gorí rakí de ínoré eri dibolla yó aros goijjé. Yián óiye de CRD report. Kazakistanor rajdánor modé SCO, Shanghai Cooperation Organization, boiçókor modé July 3 tarík edde 4 tarík foijjonto mocora gorí zaibou de. Éçe bútore ASEAN edde Middle East edde héndilla Chainar President Jinping edde Russiar President Putin edde Kazakistanor President Jomart loiyóna mocora goríbou de. Íbar modé Turkeyr President Erdogan ó boiçók íbat cámil gorína. Myanmar military chief Min Aung Hlaing or hókumotor minister ókkol ó boiçókot íbat mocora gorína mumikká fura duniyar bútore ferecani de héndilla Ukrainor uore mumikká NATO torfóttun hátiyar edde military ókkol foóñsai de héndilla mabalar uore yó mocora gorí zaibor asé buliyó Russiar President Putin or torfóttun elan goijjé. Héndilla ASEAN decór powerful dec ókkol asé de éçe bútore India, Pakistan, Iran, China, Russia, héndilla aró dec ókkol boiçók íbat házir óibo de dec ínor nam dóijje de Bahrain, Cambodia, Egypt, Kuwait, Myanmar, Nepal, Qatar, Saudi Arabia, United Arab Emirates, United Nations Secretary General Mister Antonio Guterres or torfóttun mocora íbar modé zaibou de híyanor fúañtina fura duniyar de Bormar bútore solodde mabalar uore yó mocora gorí zaibor asé buliyó Kazakistanor President or torfóttun elan goijjé. Yián óiye de Kazakhstan report. Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahu torfóttun Folostin Gaza duno saidor modé Khan Yunus edde Rafah hoóde zaga híyanot 2 lakor uore foijjonto Folostinor refugee ókkol toitta zanoré basaibólla táikke de héndilla zaga ókkolottún refugee ókkolore neli zaibólla buli Israelor hókumotor torfóttun elan gorí zaga híyanor modé mumikká Hamas ókkol asé buli hoi operation solaibólla toiyarit loiyé de yiánor modé UN chief Mister Antonio Guterres or hotá hoiya zimmadar Stephen Dujarric or torfóttun ferecani de ocánti zahér goijjé. Israelor torfóttun Folostin Gazar modé yó refugee asé de hínoré lori zaibólla hókum goijjé de yián ekkán bicí dhoor de ferecanir mabala de híyanor fúañti mumikká aró larái dhoóñr gorí zaibou de héndilla Israelor nozoror modé báfa sinta gorédde yiánor uore yó afsús zahér goijjé. Ehónor thaimor modé Israelor torfóttun Lebanonor Hamasor uore hámla goijjé de híbar modé héndilla Hezbollar military commander in chief zibá Muhammad Nasser edde héndilla Haji Naima yó mara giyé de yiánor fúañti yóna. Héndilla Israelor torfóttun Folostinor zaga ókkol edde West Bank edde Jerusalem edde héndilla din bodin zaga beggín loiyóna West Bank ore foijjonto kobza gorí rakí Folostinor uore edde Gazar uore bicí zulum gorí aiyér buli yó UN or torfóttun ferecani gorér. Yián óiye de Jazeera report. Malaysiar hókumotor furan Prime Minister Najib Razakor hókumotor thaimor modé US dollar 4 billion or uore foijjonto thiañ foicá sur gorí de héndilla becá becí Malaysiar kanunor hélaf goijjé de mabala loiyóna Malaysiar hókumotor torfóttun 12 bosór foijjonto ziyólor hókum goijjé de héntu kessú ziyól homai dileyó ar híbare góror modé nozorbonti raikké de héndilla mabalaré yó mumikká adalotor modé tulí hínoré homai zaibolla kucíc goríleyó mumikká mabala hínoré homaibó de héndilla nai buli hoi adalotor torfóttun inkar goijjé. Héndilla Malaysiar baccá Sultan Abdullah torfóttun Najibor uore kessú mabalaré homai dileyó ar híbaye becá becí decór bútore kanun de thiañ foicá ókkol lutfat goijjé de héndilla mabala loiyóna híbar bouwor de híbare ar híbar kessú minister ókkolore ziyól maijjé de héndilla mabalaré mumikká adalotor torfóttuno báfa sinta gorí zaibolla kucícot asé buli yó Najib Razakor adalotor lawyer or torfóttun hoiyé. Yián óiye de Malaysiar report. Myanmar Arakan State Bútidong ódde, Mongdó ódde, héndilla aró 17wán cóoror bútore Mog fáti ódde zire dhaiyédde military dormiyanor mazé larái soillé de íbar mazé Bútidong cóoror mazé military council e bola zuri Rohingya ókkolore Mog fáti ódde zire dhaiyér hélaf hórtal goráiye de héndilla mamela loiyóna Mog fáti ódde zire dhaiyé Bútidong cóororé kobza goijjé de thaimor mazé larái operation solaiyóna becá beci 2000 uore foijjonto Bútidong bútottin Rohingya ókkol kún gorí Mog fáti ódde zire dhaiyé mari félai de héndilla mamela loiyóna genocide or torikare zulum ókkol gorí aiccé de héndilla mamela loiyóna international de Rohingyar activist de NUG r hókumotor minister ekzone yó hoiyé de yíanor fúañti yóna. Héndilla Arkanor bútore Mog bagi dhaiyér torfóttun Rohingyare genocide zulum no gorí buli hoi inkar goríle yó héndilla Rohingyar activist Tonking de Rona Saleng de héndilla NUG r hókumotor Deputy Human Rights Minister Aung Kyaw Moe de héndilla UN or torfóttun Rohingyar uore óiye de zulumor sóbut de NUG r hókumotor toitta President Duwa Lashi r torfóttu yó Arkanor bútore solodde naforoti no óibolla de becá beci zulum ókkol bari aiyé de yíanor uore perecani zahér goijjé. Héndilla Mongdó cóoror Cuiza hoóde zaga híyanor mazé Rohingya ókkol farattún giyé de ítarar gór ókkolor mazé Mog fáti ódde zire dhaiyé de military council or torfóttun thiañ foicá de góror saman ókkol dhahati gorí lutfat gorí loi zargói buli yó Arkan Times or mazé Rohingya ekzone report goijjé. Yían óiye de Myanmar report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.